Yeah. One, two. Yeah. Asingena kubona. Yeah. Mr. Wani. Yeah. Check. Nithi nirapha manisha, ungarapha kanjani mujaha ukudansa niphinde nifingamesha ye wena irap lesayenza sayazi sayithanda sayidiscussa sometimes ungangiboni ngoba ngibheke phansi njengoJesu siphambanweni. Usuyaqala manje umile impiko uyifaka amakhasi abhanana nawe uzokuphahlazeka phansi njengoshambe entabeni. Wadisa u-Akalicious waqede wanyamalala. Phuma kumina njengo-MC Ambitious, dropela ama-punchlines anobutekalani uzogcina ngokusabisa ungabhoyi baseClermont nge-pin kick ojimapho wena ukarate. Mina ngo-Mr One, wena u-Abdus nye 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 big mouth. Wena unepakamika yakhe kunyanya uDuncan. Mina ungangikhathanisi nabo-Abdus, ama-failures are famous. Angazokubhayizelela la zongifaka unyawo njengesokisi. Angazi noma ukhanibari noma ukhanibhasi wakucela 16 bars. Angazi nanokuthi wabaleka how many years. Qala zuqokam. Dark cloud is above you, clock is against you. I spit more than you think I can. Umraphanyana ngimshiye equmbile njengenkomo efakwe imphethe. Yeah, ubululu bakho bayakufila. Nope, lapho mina uyona inkosi njengoJesu ngiyakuphika. I-skill set asilingani njengo-carrot. Ungazobhamba la uzoshayeka uzoyithola usuhambe emoyeni ungafikanga nase-airport. Yeah, ubululu bakho bayakufila. Nope, lapho mina uyona inkosi njengoJesu ngiyakuphika. I-skill set asilingani njengo-carrot. Ungazobhamba la uzoshayeka uzoyithola usuhambe emoyeni ungafikanga nase-airport. Yeah, ungangisukeli bra, ngizokuphala ngawo kuze kuphela amaphepha emonti. Intshezi ezodubula umraphi isihlohliwe uhlele ejazini. Impama ezosakaza umraphi isilindele ukuhlela esihlathini. Uma ngifika nezinja maningi amakati engingawakhipha lana esihlathini. Ask your girlfriend, she's the one to confess. Nasembhedeni kudansa ngidlula uMichael Jackson. Selokhu wandayeka ukushayela ama-beats usuyabanda njengekhala lenja. Wagijima wayiSpain noManelisi washiya uwanda ngemuva. Ubheke manje usuyadabukisa sengathi uthisha wamaths usuyabalisa. Ungangibhayisi uzoba namalonda. Ungangikhombi ngoba unokhopha bekithi uyikade kanti uyisikhova. Ave ngithanda ukukhuluma nge-beef konje vele nakuphuma enkomeni. Ungangizeli ngobuso uzozwa ngequpha likhala esikhomeni. Ubululu bakho bayakufila. Nope, lapho mina uyona inkosi njengoJesu ngiyakuphika. I-skill set asilingani njengo-carrot. Ungazobhamba la uzoshayeka uzoyithola usuhambe emoyeni ungafikanga nase-airport. Yeah, ubululu bakho bayakufila. Nope, lapho mina uyona inkosi njengoJesu ngiyakuphika. I-skill set asilingani njengo-carrot. Ungazobhamba la uzoshayeka uzoyithola usuhambe emoyeni ungafikanga nase-airport.